Si vas a emprender el viaje hacia Ítaca, pide que tu camino sea largo, rico en experiencias, en conocimiento. A Estrígones y a Cíclopes o al aireado Poseidón nunca temas. No hallarás tales seres en tu ruta si alto es tu pensamiento y limpia la emoción de tu espíritu y tu cuerpo. A Estrígones, ni a Cíclopes, ni al fiero Poseidón hallarás nunca si no es tu alma quien ante ti los pone. Pide que tu camino sea largo, que temerosas sean las mañanas de verano en que con placer felizmente arribes a bahías nunca vistas. Detente en los emporios de Fenicia y adquiera hermosas mercancías, madreperlas y coral, y ámbar y ébano, perfumes deliciosos y diversos. Cuanto puedas, invierte en voluptuosos y delicados perfumes. Visita muchas ciudades de Egipto y con avidez aprende de sus sabios. Ten siempre en la memoria a Ítaca. Llegar allí es tu meta, mas no apresures el viaje. Mejor que se extienda largos años y en tu vejez arribes a la isla con cuanto hayas ganado en el camino, sin esperar que Ítaca te enriquezca. Ítaca te regaló un hermoso viaje. Sin ella el camino no hubieras emprendido, mas ninguna otra cosa puede darte. Aunque pobre la encuentres, Ítaca no te engañó. Rico en saber y en vida, como has vuelto, comprendes ya qué significa las Ítacas. You don't have to crush me down.